Ҫимӗкре республикӑри мӗнпур ҫӑва ҫине кӗме чарнӑ. Коронавирус чирӗ сарӑлас хӑрушлӑх пысӑк пулнӑран Роспотребнадзор управленийӗ муниципалитетсенче ҫак йӗркене ҫирӗплетме хушнӑ. Асӑрхаттарӑва пӑхӑнманнисене административлӑ право йӗркине пӑснӑшӑн штрафлаҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансен Ҫимӗкре тӑванӗсемпе пӗлӗшӗсен вилтӑприйӗсем ҫине ҫитсе асӑнас йӑлана пӑрахӑҫлама тивет. Ҫак канмалли кунсенче ҫын пытарма ҫеҫ масар ҫине кӗме юрать. Чӑваш Енре кунсерен коронавируспа чирленисен шучӗ ӳснӗрен, ковид-19 пула пурнӑҫран уйрӑлнисен йышӗ хушӑннӑран ҫапла йышӑну тунӑ. Аса илтеретӗп, республикӑра Мӑнкун тӗлне йӗркене самай ҫирӗплетнӗ. Шупашкарта Ҫимӗкре ҫӑва ҫине каймалли ҫулсене пӳлсе хураҫҫӗ. Чиркӳсенче те кӗлӗсене сахал йыш кӑна хутшӑнма пултарать. Республика ертӳҫин указӗпе килӗшӳллӗн хула администрацийӗ ҫирӗп мерӑсем йышӑнать. Ҫӗртме уйӑхӗн 6-мӗш-7-мӗшсенче Шупашкар хулин мӗнпур масарӗ хупӑ пулать. Масар ҫине ҫын пытарма кӑна кӗртӗҫ. Чиркӳ алӑкӗсем те халӑх валли хупӑ пулӗҫ. Прихутсем кӗлӗ ирттерекенсене ятарлӑ пропусксемпе тивӗҫтерӗҫ. Тархасшӑн, хӑвӑра тата ҫывӑх ҫынсене упрӑр. Республика тӗп хулине кӗрсе тухмалли аслӑ ҫулсем ҫинче патруль службисем пулаҫҫӗ. Полицире ӗҫлекенсем кирек епле транспорта та, автобус вӑл е ҫӑмӑл машина, санитари нормисене епле пӑхӑннине тӗрӗслӗҫ. Ҫитес кунсенче пур ял-хулара та масар ҫине каймалли вырӑнсене йӗрке хуралҫисем сыхлаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле Чӑваш Енре пине яхӑн ҫӑва шутланса тӑрать. Патӑрьел районӗнче те ытти ҫӗрти пекех ҫирӗплетнӗ чарусене пӑхӑнма ыйтаҫҫӗ. Район шайӗнче пурӗ 52 масар, 10 чиркӳре пиртен маларах уйрӑлса кайнӑ ҫынсене асӑнатпӑр. Кӑҫал районта, республика шайӗнче, тӗнче шайӗнче коронавирус инфекцийӗ аталаннӑ май нумай пӗрле пуҫтарӑнса пысӑк мероприятисене ирттермешкӗн те улмашӑнусем кӗртрӗмӗр. Шансах тӑрас килет, пирӗн Патӑрьел халӑхӗ тӗрӗс ӑнланса ҫав кун масар ҫине чиркӗве каймасть пуль тесе, вӑл ҫывӑх ҫынсене асӑнни масар ҫине кайсассӑн кӑна мар, килте чунра пулмалла. Ҫак йӗркесене тытса пырсассӑн пирӗн район шайӗнче ҫак коронавирус инфекцийӗ малалла аталанса каймасть пуль тесе шутлатӑп. Ҫакна йӗркелесе ярас тесе кашни ял тӑрӑхӗнче, кашни масар ҫумӗнче ял тӑрӑхӗсем район ял тӑрӑх депутачӗсемпе пӗрле комиссисем туса халӑха ӑнлантарса пама йӗркелесе ятӑмӑр. Ҫак ӗҫсене йӗркелесе пыччӑр тесе район шайӗнче ултӑ мобильный группа ӗҫлет. Вӗсем шӑматкун та, вырсарникун та ҫав масар, чиркӳсене ҫитсен те ҫак халӑха, священнослужащисене, килекен халӑхсене тӗрӗс ӑнлантарса парса ҫак ӗҫсене туса пырасшӑн. Чарӑва пӑхмасӑр масар ҫине каякансене явап тыттарӗҫ. Йӗркене пӑснӑшӑн 80 000 тенкӗ таран штрафлама пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Татьяна Самсонова, Екатерина Янгалакова.